Na yogo chake wako University ya Nyamira nigo yachagetwe omwaka bwekire bubere na 15 nomo no mugavana omutangani bwe county ya Nyamira omosike Nyagosira John Obiero Nyagarama kurende gwikira harero iga nigenganejwo eregendete gukwanirwa nabakwani abange na nigegendete koreta amaberera age siasa ase engakintambe rituko ria rero ase kenyoro kia egesieli imeyegwodi ya Nyamaiya chingakichie omoyiga bwoko mwenia omosai Humphrey Mung'are mobegi nigo omwana siasa manyikata na Dr. Emily Nyagarama oyuligetwe ekerogo kyobogu marebwase county ya Nyamira anyara kabaka gukwanira enganeyo munagotomanyia omorikito Fatigade Gisemba Hengana yokoretwa kwe University ya Nyamira nigo yachagete omwaka bw'ekiru bubere na 15 nemo n'omugavana omutangani Nyamira Nyagosira John Obiero Nyagarama kurende gwikira rero iga nigo abaraye anene kurwase county yo ya Nyamira babere bagutatwara okwigwana gati yabo igoro ye university eyiga nje tunachete koligigasi igatebetenga university abantu barwanire bachire kotini bakolire bintu Nyamira inabaki wapi nyuma ase ritikoria rero ase kenyoro kya egesieri imeye ward ya Nyamaiya chingaki chebirero byokomwenia omosae Humphrey Mung'are mobegi nigo omwana siasa Dr. Emily Nyagarama oyo ochorwa n'omurai bwense kogenda ase university ya Bomet erio gokora oboringoria una university eyo egenderete erio guchakya ya Nyamira. Mpango yenye baba yangu alikuwa ameanza Mwaka Nyagarama mwanjani kole mkorwani ndonde lakini bono iga lazima tukubaliane kwamba pia sisi ni Wakenya na tupate maendeleo. Mimi president alinipatia hiyo kiti ndio nione vile Bomet inaendelea, nilete wapi Nyamira. Kukwana boigo asomunyiga oyoiga nigo Emily Nyagarama asingereire buna ere nigo araje kubwatesia serikali eregeti wika Nyamira yanyorire university abantu bantu pibako nyibintu beiga maisha ita change abana baita chinyombe chimokwaga chagaiga ita change ngaki abantu maratebenga ngabano yo chire one time ngabano yo motige siasa ni mambo mengine eye nega sinate betiwe eye mo ngokora mwana mche chintoke njiri konga sana tuka chintoke gari esikimu chinyinge naende tigachibe mbeke elioki netoboke neta abantu banamire hense moyende nigo regional coordinator w'ikiama kya UPA kurwasoro gongo rwa Nyanza James Nyakangi abasegeta basae kubwata ibibande asobonge naboigo baria ebyabo byasirire kwena kyabona konyora bare ibibande puna enjira eyemo yokwero beria bwikiranu posyo bobochori obonene borebosyo onde naro tabwate kebande mbora mu maite twaiwana buna bagusi around ye na indo torali yo brai wense talibo injeni njo mondo boko omatiani ochimata Nyanza nare go basabaiga kiro mondo atware ekebande aba murabaito pare 18 years yenda mubwate bibande nonde kebande kya asirire njo ndigi nonde town yari twende Huduma Center gwakanere yewe ka 2027 muimoke mwese pi twakere matiangi airo brai wense nali abagusi barakonyeke tekolo byego ingo reporter Gatembe korwaiga egesieri imeye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fatigade Gisemba.